Bandolo o Kristo Yesu musango mube na binyo. O nyola jowe lasu obon bwa wenge di malande olanga o kalata Yoane bepasi dôme na mutoba mwemba mulonde samba. Ndena di malangamo esele biso dilonge mwenge mulombi na mutoba okalata sunya bona Kristo mudi mubwesabe pidi. Mudi mubwesabe pidi sunte mete osala tona na wu nokwemewa osala bwe yamba ndedi na yo wangedi nangedi buka bese benbwa mbongo tona nalo ndinjom na njom osala bwe yamba ndedi tone nobo bebo peti odinala mukwaleda osekele timba namba osala bwe yamba tedi. Tete elongi yen dima wane ano owa eloise biso na juke ya longo odinala Yesu Kristo. Amen. Yohane domla bepasi na mtoba mwemba mlonde samba oten etila bena nde na malango ya binyo mbale na ye binyo bwam na nali ebanja na salu te mulokedi a si mende poye binyo nde nalu te na mende lomea binyo mo. Amen. Bona tete na bona yeye Yesu atande akwalisane bokwidi bao oniponda buka lokolila mbu lo bawenge na dikakina amende olomia babo mulokedi na tele babo na yete na asalu aimende lumia babo mo. Yesu alo alomedi pe babo mulokedi. Mulokedi apoyedi bana baloba oniponda bibolo baba mloloma be maliele mudi musangi mulomabe mwe owase owan mutiti pe lambo la tata kabetemedi be na besi bedi olonde nde tatan nde lambo la pula ye nde lambo la, la pula lambo la pulise ebanja mudi musangi mwe owa onyolani kapende mwenge longi noso na ponda mutano nde kamukanja ko amudi mbwesa be pidi so nteme teme osala wenge miyodi onyola su mwa bisomo mene badubedi titi pe na mudi wana maloma besu ni ngai kem na di pulisemo di mudi di mabola nende monje mudi di bola nende mo nje nde mudimo mudi musangi mwaloba mwe wa mwe pe onyola tonja numa bwe monyongi mwe onyola tonja numa pulemo mwe bebe onyola tonja nú maseŋgɛ́ ní njai mudi musangi mwé owa. Je na diwɛlɛ palɛ mɔ, na diwɛlɛ panga mɔ, na diwɛlɛ nyusɛ mɔ mila nde mudi musangi mwé owa. Onyola tonja epolo ye obolane mo. Disombise onyola mudi musangi mwena mwe biso bebe. Onyola mudi musangi mwena jenano diwele obene. Diete na dibonyongi. Onyola mudi musangi mwena mwe bebe. Olondise makaki mena tete abotise nomo onyola longela bana bao mudi musangi mwe owa. Amen. Amudi musangi na bina we owa. Na bipena omadangwane ba bena ba mabwewa nyongi. Tete Yehova pepele baboedi pepele mikusa na bana banyuwe pepele ban bewe bowa ban bena banyosedi pepele babo pepele mandabo masuma mbia upepele ekombwasu upepele bene bekombo babie na mudie musangi mwewa onyola mwemba mongo ongele mona muboka bende tongo ya na mudi musangi mwena pende mbe longe ombale tongo ya na mudi musangi timbisele ni nyongi penya na bedima bato babenama balongi no betimbi edingedinge onyola mwemba mongo bebula bele de mbala mudi mongo mwa longe eliele nyolo Kristo Yesu sango. Amen.